Selam aleykum, urmetli seyirciler, hayırlı cumalar. Bu kunun esas adislerin hakkında bizi muhbirlerimiz tarif etti. Bugün programımızda. Bahçesaray rayonunun 7 mikrorayonunda bala bahçesi endi 2018 senenin fevral ayında eksploatatsiyaga topşırılacak. Bugün Gasprinskiy adına kitapxonada 4 kitap taqdim etildi. Akmezjet rayonunun memuriyeti men arzu ettim serlevalı yarışının neticelerini çıkardı. Bugün yaş yazıcı Gulnara İlyasova öz birinci kitabını taqdim etdi. Bu videoger leyhalarını bizim yayınımızda seyir etiniz. Kırım yolbaşçısı Sergey Aksyonov Yalta şehrini ziyaret etti. Cumhuriyet yolbaşçısı Gasprinskiy adına birinci sanlı orta tahsil mektepte bulundu. Anda yakında dam tamir etildi ama pencerelerini değiştirmek ve binanın ok tarafını tamir etmek gerek. Sergey Aksyonov bu okul müessesini gelecek senenin planına koşmağa gerek dep kaydetti. Da bir obyekt Livadiya orta tahsil mektebi oldu. O gelecek sene 150 yaşını dolduracak. Kapital tamir 2016 sene becerilgen edi. Lakin episi steklopaketler değiştirilmedi ve Sergey Aksyonov bu meseleni çözmege avale etti. Şimdi aşhanede tamir keçirili, gerekli donatma endi alındı. Bundan gari Cumhuriyetbaşı Yalta bala hastahanesini ve kadınlar bölügünü ziyaret etti. Yakın yerleşken bu iki bina kapital tamirde muhtaç. Bu sebepten Sergey Aksyonov haber etti ki tıbbi müesseseler tamir etülüvü ve teritoriya abadanlaştırılıvı meseleleri bakılacak. Kızdıruf mevsiminin ikinci ayı devam etti. Pobeda Caddesi'nde ise ev evvelki gibi soğuktan buzlay. Sıcak suf olmağını ve evler kızdırılmağını sakinlerini Devlet Duma mebusuna müracaat etmeye mecbur ettiler. Просто холодно, невозможно спать, понимаете? Потому что труба холоднее, чем рука. Tamara Alexandrovna öz kvartirasında sıcak kurtkada yürüyor. Batareyalar tek bir odanı kızdırarlar. Kalkanlar ise soğuk. А по счетам я плачу полностью за все одинаково. Вы понимаете, просто уже, как достало и надоело платить за услуги, которые мы не получаем. Pobeda Caddesi'nde yerleşken iki ev böyle vaziyette. Umumen mında binge yakın adam yaşay. Ende 30 yıl kızdıruf ile meselesi çözülmey. Mında başından 74. ve 75. evler için borular doğru yerleştirilmegen edi. Dep çorlanalar sakinler. Olar Kırım Teplokоммунэнерго idaresine teplatrassını değiştirmege rica ettiler ve böyle cevap aldılar. Специалисты ГУП ведутся проектные работы и подготовительные мероприятия по переносу транзитной теплотрассы по адресу проспекта 74, и эти работы будут выполнены до 1.10.17 года. Teplatrassalar evvelki yerde. Ev kurulup başlaganda kommunalçikler merkezi sıcaklık limanından borularını 76. evinin tübünden komşu 74. evge çektiler. Bu 30 yıl evvelsi yapılgan iş. Şimdi olar pek eskerdi. 3 yıl Rusya hukuki meydanında alaletlik peşinde çeşit idarelerge müracaatlar. Neticede bir talay vesikalı müracaatlar. Kvartiralar ise evvelki gibi soğuk. Это обыкновенный чиновничья карусель. Мы идем по этой карусели уже в третий раз с 2015 года. Поэтому мы очень рады, что на наши проблемы обратил внимание и господин Бальбек, и ваш канал. Yardım almak için sakinler Devlet Duma mebusuna müracaat ettiler. Kommunal hizmetçiler ile beraber sıcak münakaşa. Neticede mebus bu meseleni çözmek için iş grupasını yarata. Коллеги все, в принципе, понимают то, с чем они должны прийти готовыми, да? То есть вот я думаю, мы там соединим все к общему знаменателю. Endi yarın sakinler ve kommunal hizmetler birinci iş toplaşıvını geçirecekler. Bu hareketler meselesini beraberlikte çözmek için yapıla. Arzı Hasyanova, Sofiya Shukurova, Dmitriy Nizavoy, Millet için. Bahçesaray rayonunun 7 mikrorayonunda bala bahçesi endi 2018 senenin fevral ayında eksploatatsiyaga topşırılacak. Bu haqda Cuma günü Devlet Milletler Ara Komiteti reisinin iş ziyareti ketişatında belli oldu. Bundan gari Sürü instansiyasında memorial kompleks kuruluvu ve Mira sokağında yerleşken mektep tiklenülüvü teşkirildi. O Kırım tatar tilinde tahsil bereceği tahmin etili. Bu obyektler ne vakit eksploatatsiyaga topşırılacağı haqda bizim nev betteki levhamız.
Девлет миллетлер комитетінің башы Бахчисарайда құрылған иштимаи жейттен муйым олған бір сара объектлеріні зиярет етті. 7-ші микрорайонында 260 ерлік бала бақчасы толу шекелде құрула. Оны önde 2018 сенінің башында құрып бітірмеге планлаштыралар. Шымдыки вақытта сонки басамақ қалды. Ички ишлер ве бинаның ок көрініші. Никаких препятствий на сегодняшний день не существует. Поэтому для нас было главное, чтобы увидеть, что работа идет, что с нашей стороны необходимо помочь, мы помогаем. Bundan son memurlar Mira soqağında sürgün etilgenler üçün 168 kvartirалық evni bakıp çıktılar. İşçiler mında hazırlanuf işlerini beceriler. Katlavan hazıldı, tezden kuruculuk başlanacak. Yakın yerde bu sokakta 600 yerlik mektep kurulacak. Kurucular mektep karkasını tıklediler ve sement ile binanın 2 katını kavileştiriyorlar. Темпы наращиваются, работы ведутся, так скажем, в взаимодействии со всеми службами. То есть сейчас службы подключились, помогают в полном объеме. Бахчисарай районында құрылаятқан дабыр мойым объект бұл сөренде сүргінлік құрбанларына бағышланған мемориал комплекстер. Мұнда бинаның тышқы ішлер кете, музей ве мемори бинаның құрыжылығы екінленмекте. Тезден минарелері жами ве кечік келсе азыр олacak. Sonra территория баналыштырacak ве бүтін бұл ерлер ярықланacak. Работа идет по графику. Подрядчики докладывают о том, что все, никаких отклонений нету, финансирование есть, поэтому сегодня комиссионно мы данное мероприятие зафиксировали, ознакомились с полным проектом, то, как все будет на самом деле, поэтому с большой уверенностью идем в то, что данный объект будет в итоге введен в эксплуатацию по графику. Ознев бетінде Қырым Жұмхуриет Бахчисарай район шурасының рейсі Рифат Дердаров бөле чықшыларының венезаретінің мұйымлігіні қайдетті. Чем больше к нам приезжает сюда республиканская власть, тем больше легче нам становится работать. И население тоже видит, что сегодня власти, люди не безразличны, что людей слышат и идут навстречу людям. Evde Devlet Milletler Komiteti'nin başı Cemide rayonunun yerli sakinleri ile görüştü. Aksakallar ona öz sualleri ve tavsiyeleri ile müracaat ettiler. Onların arasında abadanlaşu, yollar tamiri, nakliye meselesi, reabilitasiyada spravkalar alınıvı, yani kanalizasiya kuruluvu, hem de cami kuruluvu için toprak resmileştirilüvü oldu. Hasan Bibulayev, Safiya Şukurova, Ervin Emiraliyev, Millet için. Bir hafta evvelsi joğulgan Ahmedjit sakini Enver Sufyan tapıldı. Bu hafta malumat ictimai ağlardan ayabrının 27-sinde darqaldı. Bir sıra Ukrayin kutlevi malumat vasıtaları yarımadada keni insan gayb oldu dep haber ettiler. Lakin tezden anıq oldu ki, erkek sağ o ömür arkadaşına ve evine qaytmağa istemegen eken. Qırımға 80 kilo қашқавал ve 45 kilo konfet qanunsыз kırsetmege istediler. Jankoy Keçuf noktasında 36 yaşlı Ukrayin grajdanı yakalandı. O Qırımға çetel mahsulatlarını gizlep kırsetmege tırıştı, mahsulat ve araba gümrükçilerge teslim etildi. С целью выявления товаров, скрытых от государственных контрольных органов, было принято решение о проведении досмотра с применением мобильного досмотрового комплекса «Шток МНК», в результате чего выявлена продукция, ввоз которой в соответствии с российским законодательством на территорию страны ограничен. После проведения всех необходимых мероприятий транспортное средство и выявленные товары установленным порядком переданы сотрудникам таможенного поста для принятия правового решения. Крымская газета вечок функциональ меркез бераберлікте газета или донор адлы акцияны кечірділер. Бұл вақия бүтін дүния спид хасталығына қаршы көрешу күніне бағланды. Корпоратив донорлық инкишаф өтілігі бойынша акция 6-й кере өткерілі. Такую акцию, подобную «Донор с газетой», мы проводим уже 6-й раз. Мы в общей сложности приобщили человек 150 к этой акции и сдали около 70 литров крови. Тедбірде тахменен 20 адам іштірак етті, оларының эссас мақсады донорларда ихтияч олған инсанларға ярдым көстермек. Необходимо как для самого человека, так и для социума, потому что для человека это полезно, постоянно обновляется кровь у человека. И, конечно, очень приятно осознавать, что ты можешь кому-то помочь таким не тяжелым трудом. Ахмеджит районының мемориаты мен арзу этем серлевалы ярышының нәтижелерін чықарды. Иштиракчилер имканлары сынырлы олған балалар, оларының бірі эзелеріні элде еттілер. Оларының арасында бізім левхамызның қараманы Асан Имирасанов бар, о ненен оғрашқанақта Алими Кайбулаеваның левхасында.
Эдиелер Куванч ве Яхшыкеев бу баларны бір шей бірлештіре. Бу оларның арзулары ве буюк ишанч. Сағылықлары зайыф олғанына бақмадан оларның ижади имканлары сыңырсыздыр. Оз истидатларны олар ресім, эл япма ве эдебият саларында көстерділер. Олар мен арзу этем ярышында фаал сүретте иштирак еттілер. Поздравляю тебя. Держи грамоту. Бу Асан Эмирсановның ilk мүкафаты дегіл, мүкафатларының сайсы эпарта. Бала ДЦП хасталығындан азап чеке, ама буна бақмадан о балалықтан яшамақ үшін көреше. Фаал ақыллы ве жесюр оғлан бүгін бутунлей оқуға ве спортқа дала, тэквондо или оқраша. Бундан ғары оширлер де яза, оның бірінші есері энді азыр. Мечта, мечта, мой верный друг, не уходи, мечта. Иду с тобой, туда, где мы будем трудиться за тебя. Куда зовет мечта, там ложатся труды, терпение, сила обречем тогда. Асан чоқ хаяллар ярата, ләкин бүгін оның хоббисі бар. О тапқан жайлерден озы ойыншақтарны ярата. Эти роботы я делал сам. Ноги придумал с фонариком, руки из прищепка, голову придумал с баночки киндера. Баланың ирешмелерінде ана-баба ве Ульвие қардашы муим ерна ала, айна оларның ярдымы балаға күч кувет бере. Девлет есе тек реабилитация или ярдым ете ве ортопед аяққа бере. У него очень развита фантазия. Он любит придумывать разные истории. Вот посмотрел какой-то мультик, он обязательно придумывает какое-то продолжение мультсериала, истории, хочет снимать это на видео, выкладывать. Ахмеджит район мемориятында сақатларға ичтимай ярдым көстерівні музакире еттілер. Бүгінгі күнде имканлары сыңырлы олғанлар айры имтиязлар или құлана білелер. Шымды иш ве ичтимай Корчалав департаментінде 5000 дензеде инсан қайдетілді. Это семьи, имеющие детей-инвалидов, а также инвалиды первой, второй, третьей группы. Они являются получателями меры соцподдержки на оплату коммунальных услуг, оплату жилого помещения, а также на приобретение твердого топлива и сжиженного газа. Непосредственно, вне зависимости от группы инвалидности, льготным категориям граждан данной категории предоставляются льготный проезд в автобусах, троллейбусах. Ахмеджит район мемориеті сағылықлары зайыф олған баларға айры дыққат айырды ве мен арзу етеме взудай жади ярыш кешірді. Ве бүгін бұл баларының әпсіне башышлар берілді. Алиме Кайбулаева, Иван Евдокимов, Миллет үшін. Бүгін Қырым-татар әдебиеті бойынша китаплар рафларына да бір китап қошылды. Яш истидатлы yazıcı Гүлнара Ильясова өз бірінші китабыны тақдим етті. Егер анамны тапсайды деп адланған нешір Қырым-татар тілінде yazылған китапның тақдимнамесі Ақмешжитның меркези китапханасында кечті. Тafsilatlarını София Шукурова біле. У нее столько такие глубокий смысл вот этих вот эссе, очерков, настолько мудрая. Мына бұл муэлифнің бірінші китабы Гүлнара Ильясова унун üzerinde 10 yıldan ziyade çalıştı. Жиынтық Исмаил Гаспринский adına Media Merkez tarafından neşir etildi. İlk sefer 2007 sene genç kız Öz Yıldız mecmuasında derç etken edi. Sonra Yanı Dünya ve Kırım gazetasında basıldı. Gülnara da Yıldız'da eserlerini bastırıp pişkinleşken böyle bir icatkarımız olup çıktı. Ve mümkün demege onun böyle o işte o süünde Yıldız'ın rolü gayet mühimdir demeye mümkün. Kırım-Tatar tilinde yazıp redaktör derecesine koterildi. O daha yaş, o daha ilerleyecek ben belirlesem. Onun için ona muvaffakiyetler dileyim. Yıldız ne o bağını uzmayacak ve onun içinde devam edecek. Ben belirlesem böyle kitaplar çokça çıksa yaşlılara da bu böyle bir silteme olur icatlarında. 12 ve 2 publisistik makale muallifnin eserinde ömürden alınған ахихи vakalar bedi tasvir etildi. Gülnara kaydetkeni gibi "Eğer anamны tapsaydım" adlı kitabının serlevası Xorantadan kelip çıqa. Ana dünyada en yakın insandır ve bu insan olmağını her bir bala için büyükten büyük beladır. У моей бабушки покойной была сестра родная, которая во времена Великой Отечественной войны, она пропала без вести, и у нее была маленькая 4-летняя дочка, которая очень по ней скучала, и до последних дней своей жизни она мечтала увидеть свою мать, но, к сожалению, этого не стало. И вот
Моя тетя, ее уже нету тоже в живых, она постоянно повторяла фразу: если бы я бы нашла свою маму, я бы все бы бросила. Яш кызда чоқ китап язмаған ниетлене әмді яқын вақытта өмірге кечермеге истеген арзусы бар. В будущем я очень бы хотела написать сценарий к сериалу о жизни хана Крымского. Но я очень мечтаю, что все-таки через несколько лет на экраны выйдет сериал о жизни хана Крымского. Я считаю, что наши крымские ханы этого достойны. Китапның тантаналы тақдим намеме рәсімде яш артистлерді чықышта болундылар. София Шукурова, Аким Бекиров, Миллет үшін. Бүгін Гаспринский адына китапханеде 4 китап тақдим етілді. Бұл Аблязиз Велиевнің Қырым татар жеңшілері ақта китабы. Рефик Музафаровның Қырымның подполье партизан әрекетінде Қырым татарлар адлы китап. Камиль Аметов ве Владимир Поляков бераберлікте язған Улу ватан женкі девірінде Қырымның яқылған көйлері ақта китап. Емде илми амели конференциялар мальземелерінден топланған жиынтық. Уникальные материалы, еще раз повторюсь, подтверждающие всю ту огромную значимость наших людей, крымско-татарских людей. И это, поверьте, это не только были мужчины. Как уже сегодня сказали, это были и женщины, это было и подрастающее поколение, которые несли огромный вклад в достижение победы. Бұл китаплар Қырым татар құрылтайының 100 елығы мұнасебеті әлі тақдим етілді. Олар Исмаил Гаспринский адына медиа меркесілі нешір етілді. Ве бұл китаплар эпосы Қырым татарлар Улу ватан женкінде іштірак еткеніне бағышлана. Мен өмірімнің бір 30 еліні doğrudan-doğru bu mevzuға бағышладым. Менің бабам женкте өлген еді. Оның үшін бір ниетім бар еді. Қырым татар женкшілері ақында не белі олса оларны татып шығармақ. Нам интересно, чтобы все сожженные деревни, как крымско-татарские, немецкие, греческие и другие села, чтобы попали в этот сборник. И аудитория Крыма должна знать о сожженных деревнях. Прошло более 70 лет победы над фашистской Германией, а реестра списка до сих пор нет. И вот мы впервые с Поляковым собрали этот материал для широкой аудитории. Айпетри yolu 2018 сене апрелінің біріне қадар қапатылды. Коккос Айпетри учан су yolunda әрекет вақытынша сынырланды. ГИБДД қадимлері айтқанына көре нақлиенің әр-бір чешіті үшін әрекет ясса қытылды. Тек бір М1 категория нақлия васталары істесіна ола бөлелер. Олар тіккенлер яда зынжырлар или донатылалар. Бұл чәрелер yollarda қавсылықны темін еттелер. Бүгін фигуралы таюв бойынша Кубок главы республики серлевалы турнир açıldı. Яш спортчылар мастер-класс кечті. Оны Русели фигурист Русейденам қазанған спорт ұстасы олимпик чемпион Алексей Ягудин кечірді. Ой іштіракшілер яқшы азырланғанларыны қайтатты. Ярышлар энті ярын башлайчақ. У детей, которые сейчас здесь, у них очень длинная дорога в мире спорта. Кто знает, может быть, у кого-то не сложится, у кого-то, наоборот, может быть, сложится, и они в будущем принесут медали для нашей страны. Но самое главное – это показать, что действительно существуют вот эти олимпийские чемпионы, существуют те люди, которые благодаря своему упорству и труду добились определенных результатов. Это самое главное в работе с детьми. Қатырлатамыз, кешкен сене фигуралы таю бойынша біріншілікте Ақмежжет, Ақяр, Ялта, Москва шәрлерінің бала ве генч спорт мектеплерінден келгенлер іштірак еттілер. Қырым авасы бірден 12 градусқа суыжақ. Әнді базар әртісі күні суық атмосфер фронт кележек. Ярымадада күшлі сағанақлар. Кімер ерлерде қарлы яғмурлар яғажақ деп хабер етелер Қырым гидромедцентрінде. Yollarda тайғалаву қолмасы мүмкін. Шымали районларында 2 градус суық ола біле. Женюбе ялыда 3 градус суық тахмин етіле. Болелікнің яйнымыз сонына етті кележек хаберлер программасына қачырманыз мен сізге яқшамлар тілейм, бұзылы олыңыз.